שלום עליכם, איך הייס אליסא טשע און איך וואוין אין רוסלאנד. דאס ווידעא איז טאקע וועגן רוסלאנד, דאס איז א גאנץ ערנסטע זאך, איך ווייס נישט נאך גענוי אויב דער ווידעא וועט זיין שלעכט פאר מיר אין צוקונפט אדער אדער נישט. אין א מין באלאגאן מען ווייסט נישט גענוי. מיר זענען איצט אין דער מיטן פון נייע פאליטישע רעפרעסיעס און איך וויל אביסל וועגן דאס דערציילן. קודם כל מוז איך זאגן דאס רוסישע דין זאגט אז דעם פרעזידענטן קען מענטש זיין נאר צוויי קאדעצן, אונזער איז דא פאר נאך א דריטער. און ער האט געמאכט די קאדעצן לאנגער, פון פיר ביז זעקס יארן, זאגט אסאך וועגן אים יא. פוטין'ס רעיטינגס זענען די נידעריגסטע אויף אלע צייטן, 43%, אבער איך מיין אז דאס איז יא צופיל. איצט גייען די פראצעסן אין מאסקווע אויף פראטעסטאנטן די האבן מיטינגס געמאכט פאר ערנסטע און פרייע וואלן. ס'איז פאראן די וואלן פאר מאסקווישע דומא, זיי זענען געווען דעם אכטן סעפטעמבער, פלוצלינג פאר די וואלן אין אנהייב יולי, אונאפהענגיגע קאנדידאטן פון אנדערע פארטייען, נישט פון די גלאוונע פארטיי, זענען דא. צו קאנדידאט צו זיין מען מוז זאמלן 5000 אונטערשרייבונגען פון שטאטן באפעלקערונג. זיי האבן געקענט טיילן צו נעמען ווייל ס'איז אסאך וואוינערן פון מאסקווע האבן אונטערשרייבט די פאפירן. די פאראייניגע רוסלאנד, די גלאוונע פארטיי, האט א גרויסע מורא געהאט. די קאמיטעטן פון וואלן האבן פארבאטן די אונאפהענגיגע קאנדידאטן ווייל למשל די אונטערשרייבונגען זענען פאלש געווען. נו, דאס זאגט דער קאמיטעט, דער אפהענגט פון די גלאוונע פארטיי. אמת געזאגט, כמעט אלע מלוכה'נע אינסטיטוציעס זענען אפהענגיג פון די פארטיי, אפילו ריכטן. אבער וועגן ריכטן זאג איך אביסל שפעטער. קאנדידאטן האבן נישט טיילנעמען געקענט. אסאך מענטשן האבן אנגעהויבן אויסשפרייטן די אינפארמאציע ווייל זיי האבן די יושר'דיגע וואלן געוואלט. זיי האבן פראטעסטירן געוואלט. פריער דעם זומער פראטעסטן האבן פונקציאנירט אין אנדערע דעלער. דער זשורנאליסט איוואן גאלונאוו איז געווען אין געפענגניס פאר דראגן אבער די דראגן האט די פאליציי אים אריינגעווארפן. דאס איז א בארימטע טעכניק פון פאליציסטן. אויב זי קען נישט דיר כאפן פארוואס דו מאכט פאלש, אריינווארפן זיי די דראגן און ארעסטירן וועגן דאס. גאלונאוו האט אסאך אמת געשריבן וועגן די מלוכה און אנדערע זאכן, און זיי ארעסטירט אים פאר אמת פאר דאס. אסאך מענטשן האבן פראטעסטירט און דער זשורנאליסט איז איצט פריי. פעמיניסטקעס און אנדערע מענטשן האבן געמאכט נאך א פראטעסטן וועגן די כאטשאטוריאן שוועסטערס. דער ריכט האט דריי מיידלעך פאר'משפט פאר זיבן יארן טורמע. פארוואס? וואס האבן זיי געטאן? זיי פארטיידיגן זיך פון געוואלטיגע טאטע און האבן אים געהארגעט. דער טאטע האט שטענדיג געוואלד און סעקסועלע געוואלד געמאכט קעגן זיינע טאכטערן, אבער די פאליציי האט גארנישט געמאכט. אמת געזאגט, די פאליציסטן זענען געווען חברים פון דער מאן. די מיידלעך זיצן איז פאר זעלבסט פארטיידיגונג ווען קיין קיינע האט זיי פארטיידיגט. איך האב דערציילט דאס אלץ צו ווייזן דער זומער איז רייך פאר פראטעסטן, אסאך מענטשן זענען okay מיט די אידעע פון מיטינגען און פיקעטן, ס'איז נישט געווענטליך פאר רוסלאנד ווען אונאפהענגיגע קאנדידאטן פון וואלן זענען געווען אזוי פשוט און נאריש ארויסגעווארפן, מענטשן גייען נאכאמאל צו פראטעסטירן. און דאס זענען געווען גרויסע מיטינגען, אבער ווי אפט דאס גייט אין רוסלאנד, גאנץ שטיל, איך מיין מענטשן שטייען אדער גייען, זיי האבן פלאקאטן, זיי שרייען עפעס ווי יושר'ע וואלן און דאס איז אלס. Okay, דא טאקע זענען געווען אפאר טענטן, אבער נישט קיין געוואלד אדער וואנדאליזם, איך מיין נישט איז דאס גוט אדער שלעכט? ווער אנטווארטעט דא פאר געוואלד? ווער? ווער זשע? ריכטיג, די פאליציי. אינסגעזאמט 2700 מענטשן זענען געווען ארעסטירט. פאר דער מאמענט ווען זאכן מאכן זיך פאר אמת טונקלער, איך וועל ווייזן עטליכע פלאקאטן פון די מיטינגעס. אלזא, אויף די צייטונגען שטייט איך, אונז, איוואן גאלונאוו. די ווערטער האבן געשטעלט מאנכע גרויסע צייטונגען פאר די ערשטע זייטל. אזוי האבן זיי געווייזט אז זיי זענען סאלידאריש מיט זשורנאליסט, אזוי גענאנטע צעכאוואיע סאלידארנאסט, ווען מענטשן באשיצן אירע קאלעגן אין בארוף. די קאפיעס פון צייטונגען זענען באנוצט ווי פלאקאטן אויף מיטינגען. אויפן פלאקאט שטייט געוואלד איז נישט קיין ליבע, שלאגן זענען נישט קיין דערציאונג, באשלאגט מען נישט האט דיך ליב. ווייל אין רוסיש מיר האבן אזוי אזוי שפרוך ווי שלאגט מען ער האט דיך ליב. דאס איז פון מיטינגען פאר כאטשאטוריאן שוועסטערן פלוס פאר די נייע דינים קעגן היימישע געוואלד. דא אין קאלינגראד איז געווען א פראטעסט אויך, איך בין דארט געווען. ווי האב איך געזאגט אסאך מענטשן אין דיזער פראטעסט זענען פעמיניסטקעס. אין רוסלאנד איז נישטא אריין די דין קעגן היימישע געוואלד און פאליציי ארבעט שלעכט, און דאס איז א גענדערישע זאך ווען מיר קוקן אויף סטאטיסטיק. דער איז פון מיטינגען פאר אונאפהענגיגע קאנדידאטן, אויף דער פלאקאט שטייט איך האב רעכט פאר די יושר'ע וואלן. אלע זענען גלייך אין רעכטן, אבער מאנכע זענען מער גלייך אין רעכטן. דאס איז נאך א פיקעט אין סאנקט פעטערבורג, דער לינקער פלאקאט זאגט לאמיר יושר'דיג מאכן. נו, ווי האב איך טאקע געזאגט, 2700 מענטשן אינסגעזאמט זענען געווען ארעסטירט אויף די געוואלדיגע און שרעקליכע בונטן פאר עפעס נישט אזוי וואזשנע יושר'דיגע וואלן. יושר'דיגע וואלן? ווער דארף דאס? איך בין סארקאסטיש נאך, אנטשולדיגט. מערערע מענטשן זענען געווען פריי אין דעם אדער נעקסטן טאג, אבער מאנכע זענען אין געפענגניס ביז איצטיגער מאמענט, און ס'איז אקטאבער איצט. מענטשן זענען ארעסטירט פאר נישט קיין זאך און באקומען יארן אין טורמע. פארקערט, פאליציי איז געווען עקסטרעם געוואלטיג אבער האט נישט קיין פראבלעם. ס'איז דא אסאך ווידיאוס, כ'וויל נישט זיי ווייזן דא ווייל זיי זענען זייער שרעקליך צו זעהן. למשל איין בחור האט נישט האט גארנישט געטון, פאליציי ברעכט זיין ביין מיט פלייס און און דער בחור באצאלט א האלב פון מאנאטליכע פרנסה ווי א שטראף. דער בחור, נישט די פאליציי באצאלט דער שטראף. און דאס איז נישט קיין שלעכטער מאל, ער איז פריי. זיין ביין איז צעבראכן אבער יא, ער איז פריי. זשוקאוו באקומט 3 יארן אין טורמע פאר פארירן דער העלם פון פאליציסט. בעגלעץ וועט זיצן 2 יארן פאר אויך א בארירונג דעם פאליציסטן. 3.5 יארן באקומט קאוואלענקא פאר באשיצן אנדערע מענטשן פון די געוואלדיגע פאליציי. ער האט געווארפט א אפפאלן קאנטעינער און נישט קיין מענטש איז געווען געשאדט. ער האט די קראנקע מאמע און ער איז פאר זי דער איינציגער העלפער. קאנסטאנטין קאטאוו איז א פראגראמיסט און פאליטישער אקטיוויסט. ער האט פיר ארעסטן פון אנדערע אקציעס, למשל ער איז קעגן די מלחמה מיט אוקראינע און ער איז געווען אויף מיטינג פאר פרייהייט פאר זשורנאליסטן גאלונאוו, כ'האב דאס דערציילט, איצט באקומט ער 4 יארן פאר די אלטע פראטעסטן, ווייל מיר האבן נישט קיין רעכט פאר שלומ'דיגע פראטעסטן דא אין רוסלאנד. דער ריכט איז נישט יושר, אוודאי. אלע ווידעא מאטעריאלן פון פראטעסטן זענען נישט באנוצט און אינעם ריכט נישט געזען ווייל דא מען קען זעהן דעם אמת, די פאליציי איז געווען געוואלטיג און נישט די מענטשן. אפאר אנדערע ארעסטאנטן זענען באפרייט, ס'איז זייער גוט פאר זיי און זייערע משפחות, אבער. אבער יא, אנדערע זענען אין טורמע. די לעצטע וואס האב איך געהערט, די אבלאוועס אין הויזן פון ארבעטער פון אן אפאזיציאנעלע ארגאניזאציע, נישט נאר אין ארבעטערס דירות אבער נאך אין דער זיינע משפחות הויזעס. די פאליציי אין שווארצן מאסקעס און מיט אויטאמאטן ברעכט אריין אין די דירות אין דער נאכט אדער אינדערפרי, און רעזולטאט? די באבע פונעם איינער אקטיוויסט האט באקומט הארצשלאג און איז געשטארבן איצט. איך ווייס נישט וואס נאך צו זאגן. ווען וויטשעסלאוו סיניצא האט באקומט 5 יארן, נאכאמאל 5 יארן, פאר פאוסטן א טוויט. איך האב געהאט א נערוון צוזאמענברוך ווען האב איך דאס געוואוסט. איך האב מורא צו פראטעסטירן, איך האב מורא דעם ווידעא צו מאכן, איך האב מורא וואוינען דא אין דער לאנד. די סיטואציע ווערט ערגער און ערגער, עקאנאמישע סיטואציע איז שלעכט אויך, זי איז יא פארבונדן מיט פאליטיק, כאטש אסאך מענטשן ווייסן דאס נישט. מאנכע מענטשן האבן נישט קיין צייט, מאנכע נישט קיין כח, מאנכע האבן מורא. אקטיוויסטקעס און אקטיוויסטן מאכן נאך פראטעסטן, שרייבן ארטיקלעס, העלפן די ארעסטאנטן און זיין משפחות. ס'איז זייער וויכטיג. מיר זאלן אנאנדער העלפן. מיר האבן נאר אונז אליין. די הויפט זאך איז נישט שווייגן. אויב איר קענט פארשפרייט די אינפארמאציע, אפאר לינקלעך אויף ענגליש זיין אונטער דעם ווידעא, און נאך די לינקל פון ארגאניזאציעס די העלפן ארעסטאנטן. זיי דארפן געלט פאר אדוואקאטן. העלפט מיטן געלט אויב איר קענט. דאס איז געווען א שווערע ווידעא אבער איך בין געמוזט דאס מאכן. א דאנק פאר דער זעהן און זייט אינפארמירט און זייט געזונט.